Le sac de voyage claqua contre le sol de marbre comme un verdict final, résonnant dans le vestibule étroit de l'appartement parisien. Nous voyagerons ensemble, ma chérie, avait murmuré Élise la veille, ses doigts fins effleurant la joue de Violette avec une tendresse feinte. Un sourire qui masquait l'abîme. Mais au matin, la porte s'ouvrit sur le vide, valise disparue. Taxi qui file vers Orly. Et une note froissée sur la table, pardonne-moi. Je dois partir seule. Rejoins-moi plus tard. Si tu le peux. Violette, figée sur le seuil, sentit son cœur se fissurer comme une porcelaine de Limoges jetée au sol. 25 ans. Et déjà ce goût âcre de l'abandon. Celui qui ronge depuis l'adolescence. Depuis ce jour où sa mère avait surpris un baiser volé avec une camarade de lycée. Élise n'avait rien dit alors. Mais ses silences étaient des murs. Ses regards des jugements muets. Et maintenant? Ce voyage en Espagne? Ce pèlerinage vers les racines familiales, un mirage pour sceller une réconciliation fantasmée. Violette serra les poings, les ongles s'enfonçant dans ses paumes. Non. Elle ne pleurerait pas. Pas cette fois. Elle attraperait le premier vol pour Barcelone. Forcerait la porte de ce secret que sa mère lui volait. L'aéroport El Prat bruissait d'un chaos méditerranéen, rires espagnols mêlés à des annonces en catalan. Odeur de churros frits et de sel marin flottant dans l'air chaud de juin. Violette, sac à dos jeté sur l'épaule, traversa la foule comme une ombre, ses yeux verts balayant les visages anonymes. Elle avait réservé un billet de dernière minute? Un aller simple vers l'inconnu? Vers cette Costa Brava où Élise avait juré de l'emmener pour guérir les blessures du passé. Guérir? Violette ricana intérieurement. Les blessures? C'étaient ces nuits solitaires à Paris? À se cacher derrière des livres de Colette ou des films de François Ozon? À aimer en secret des femmes qui fuyaient au lever du soleil. Elle loua une voiture minuscule. Une Fiat rouge et raflée. Et fila vers le nord. La route sinueuse longeant la mer Tyrrhénienne. Le soleil cognait sur le pare-brise, transformant la Méditerranée en un miroir d'azur impitoyable. À Cadaqués, le village blanc perché sur les falaises où Salvador Dal avait peint ses surréalismes fous, Violette gara la voiture près d'une auberge au volet bleu. L'air embaumait le teint sauvage et l'iode, un parfum qui lui nouait la gorge. Élise y avait grandi. Fille d'un pêcheur catalan et d'une Française exilée. Avant de fuir vers Paris pour une vie plus raffinée. Violette imaginait sa mère enfant, courant pieds nus sur ses galets, libre avant les conventions qui l'avaient étouffée. L'auberge était un labyrinthe de couloirs fresqués, géré par une vieille veuve nommée Carmen, qui l'accueillit avec un café noir et un regard perçant. « Vous cherchez quelqu'un » demanda-t-elle en castillan roulant. Ses yeux plissés comme si elle devinait les tempêtes intimes. Violette hésita. Puis murmura, « Ma mère. » Élise Moreau. Elle est arrivée hier. Carmen hocha la tête. Un sourire en coin. Ah. La belle Française. Elle est partie ce matin pour le phare de Cap de Creux. Seule. Comme une âme en peine. Prenez la route côtière? Mademoiselle. Et méfiez-vous des fantômes de ces falaises, ils aiment les cœurs brisés. La route vers le Cap était un ruban d'asphalte craquelé, bordé de pins tordus par le vent du nord. La tramontane qui hurle comme une complainte. Violette accéléra. Le moteur gémissant. Son esprit tourbillonnant. Pourquoi Élise l'avait-elle laissé? Était-ce encore cette ombre? Cette déviance, qu'elle n'osait nommer? Violette se rappelait les dîners tendus. Les questions voilées, as-tu rencontré un gentil garçon? Et ses réponses évasives. Ses amours cachés, la professeure d'art aux lèvres carmin.
La galeriste aux mains tatouées. À Paris. Elle vivait à demi. Mais ici. En Espagne. Peut-être pourrait-elle respirer. Au détour d'un virage. Le phare surgit, une tour cylindrique blanchie à la chaux. Dressée comme un sentinelle solitaire face à l'océan déchaîné. Des vagues s'écrasaient contre les rochers en gerbes d'écume. Et là, sur un banc de pierre, Élise. Sa mère. Dos tourné. Cheveux grisonnants agités par le vent. Absorbée dans un carnet de croquis. Violette gara la voiture. Le cœur battant. Et s'approcha à pas lents. Maman. Lança-t-elle. La voix rauque comme un cri d'oiseau marin. Élise sursauta. Se retournant avec une grâce féline malgré ses 50 ans. Ses yeux, verts comme ceux de sa fille, s'écarquillèrent d'un mélange de joie et de panique. Violette. Comment? Elle se leva. Les bras tendus. Mais hésita. Laissant retomber ses mains. Je t'avais dit de me rejoindre plus tard. Ce n'est pas le moment. Violette sentit la rage monter. Un feu liquide dans ses veines. Plus tard? Tu pars sans moi. Après m'avoir promis le monde. C'est toujours la même chose. Maman. Tu fuis. Tu fuis qui je suis. Le vent hurla entre elles. Portant l'écho des vagues. Élise pâlit. Serrant son carnet contre sa poitrine comme un bouclier. Ce n'est pas ça. Ma chérie. C'est compliqué. Ici. À Cadaqués. Il y a des souvenirs que je dois affronter seule. Ton grand-père. La guerre. Les amours perdus. Et toi? Sa voix se brisa. Un aveu suspendu dans l'air salin. Violette avança d'un pas. Les larmes piquantes. Et moi? Dis-le. Maman. Dis que c'est parce que j'aime les femmes. Que je te fais honte. Élise détourna le regard vers la mer. Où un bateau de pêche tanguait au loin. Je t'aime. Violette. Mais l'amour n'efface pas la peur. Pas encore. Elle se tourna enfin. Posant une main tremblante sur l'épaule de sa fille. Reste. Mais donne-moi du temps. Explorons cette côte ensemble. Comme je l'avais promis. Seulement. Pas tout de suite. Violette hocha la tête. La gorge nouée. Et recula vers la voiture. Le soleil se couchait. Peignant le ciel en sang et or. Un présage de passion à venir. Elle n'insista pas, la nuit tombait. Et avec elle. Un silence complice. Lourd de non-dits. À l'auberge. Carmen lui offrit une chambre aux murs ocre. Avec vue sur la baie. Violette s'effondra sur le lit. Le corps secoué de sanglots muets. Demain. Elle explorerait seule. Demain. Peut-être. Elle trouverait sa propre voie dans ce labyrinthe de falaises et de secrets. Le lendemain matin. L'air était clair. Imprégné d'un sel vivifiant. Violette enfila une robe légère. Jaune comme les mimosas en fleurs. Et descendit vers le port. Cadaqués s'éveillait, pêcheurs réparant leurs filets. Chats errants slalomant entre les ruelles pavées. Odeur de pain frais et de café torréfié. Elle marcha sans but. Laissant ses pas la guider vers la plage de Portliga. Là où Dal avait bâti sa maison-musée. Un rêve surréaliste de coquillages et de géants. C'est là qu'elle la vit pour la première fois, Natacha. Assise sur un rocher. Un chevalet planté face à la mer. Elle peignait avec une ferveur presque violente. 28 ans.
Peut-être. Avec une crinière noire coupée court. Des boucles folles encadrant un visage aux traits méditerranéens nez aquilins. Lèvres pleines. Yeux d'un brun profond comme le bois de noyer. Sa peau olive luisait sous le soleil. Et elle portait un sarouel taché de peinture. Un foulard rouge noué autour du cou. Ses gestes étaient fluides. Passionnés. Comme si elle capturait l'âme même des vagues. Violette s'approcha. Fascinée. Oubliant un instant sa peine. C'est magnifique, murmura-t-elle en français. Avant de se corriger en espagnol hésitant, est hermoso. Natacha leva les yeux. Un sourire espiègle illuminant son visage. Merci. Mais c'est la mère qu'il est. Je m'appelle Natacha. Artiste ratée de Barcelone. Et toi? Sa voix était un ronronnement chaud. Teinté d'un accent catalan chantant. Violette. De Paris. En quête de quelque chose. Elles parlèrent des heures. Assises sur le sable tiède. Natacha raconta son enfance à Gracia. Quartier bohème de Barcelone. Ses études aux Beaux-Arts avortées pour vivre libre. Peindre les âmes plutôt que les portraits. Violette. À son tour. Laissa échapper des bribes, la mer fuyante. Les amours parisiennes éphémères. Le poids d'un secret familial. Natacha l'écoutait. Ses yeux ne quittant pas les siens. Une connexion immédiate. Électrique. Comme un trait de pinceau sur une toile vierge. Le soir venu. Elles dînèrent dans une bodega cachée. Vin rouge de Priorat coulant comme du sang doux. Assiette de gambas à l'ail et de patata brava. Natacha posa sa main sur celle de Violette. Un geste simple qui fit chavirer le monde. Reste à Cadaqués quelques jours, murmura-t-elle. Laisse-moi te montrer les grottes secrètes. Les chemins où les amants se perdent. Violette acquiesça. Le cœur battant. Pour la première fois depuis longtemps, elle se sentait vue. Désirée non malgré elle-même, mais pour ce qu'elle était. Les jours suivants s'étirèrent en un rêve fiévreux. Un entrelac de rires et de caresses volées sous le ciel implacable de la Costa Brava. Violette et Natacha arpentaient les sentiers escarpés. Main dans la main. Escaladant les rochers jusqu'aux criques oubliées où l'eau turquoise lapait des galets polis par des millénaires. Natacha était une force de la nature, infatigable. Ses histoires débordant comme les vagues. Peignant verbalement des fresques de sa vie, une enfance marquée par un père absent. Une mère couturière qui brodait des rêves dans les ourlets des robes. J'ai appris à aimer les femmes parce que les hommes, dans ma famille, n'étaient que des ombres, confia-t-elle un après-midi. Alors qu'elle se baignait nue dans une calanque secrète. Leur corps luisant d'eau salée sous le soleil zénithal. Violette, libérée par cette franchise, s'ouvrit à son tour. Allongée sur une couverture rayée, entourée du chant des cigales, elle évoqua Élise, l'enfance à Paris, les balades le long de la Seine, les dîners où sa mère récitait du Verlaine avec une voix de velours. Elle m'a élevée pour être une lady française, raffinée, intouchable. Mais j'ai toujours su que j'étais différente. À 16 ans, j'ai embrassé une fille lors d'une fête. Et le lendemain, maman m'a regardée comme si j'étais une étrangère. Depuis, c'est ce mur entre nous. Natacha, traçant du bout des doigts les contours de son épaule, murmura, les murs sont faits pour être escaladés. Mis à mort. Brisés. Leur idylle s'épanouissait en touches sensorielles, le goût du sel sur leurs lèvres après un baiser. L'odeur de la lavande sauvage écrasée sous leurs pas. Le craquement des pins sous la tramontane nocturne. Natacha installa son chevalet dans la cour de l'auberge. Et Violette posait pour elle.
immobile sous le regard affamé de l'artiste. Tu es comme une muse de Picasso, riait Natacha. Mais plus douce, plus vraie. Ces moments, volés à l'urgence du monde, tissaient un cocon fragile autour d'elle. Pourtant, l'ombre d'Élise planait, Violette l'appelait quotidiennement. Des conversations polies, distantes. Sa mère évoquant des « retrouvailles bientôt » sans jamais fixer de date. Un soir, alors que la lune pleine argentait la baie, Natacha entraîna Violette vers une fête locale dans les ruelles de Cadaqués. Les lanternes accrochées au balcon diffusaient une lueur tamisée, et l'air vibrait de guitares flamenco et de rires avinés. Elles dansèrent, corps collés, sous les arches de pierre, leurs hanches ondulant au rythme d'une rumba endiablée. Natacha, les joues rosies par le vin, murmura à l'oreille de Violette, « Je t'aime ?» Tu sais. Pas comme une amie. Pas comme une passade. Vraiment. Les mots, simples et brûlants, firent fondre les dernières résistances de Violette. Elles s'embrassèrent là, au milieu de la foule indifférente. Un baiser profond, salé de larmes de joie contenues. Mais le lendemain apporta les premières fissures. Carmen, l'aubergiste, glissa un mot à Violette lors du petit déjeuner, « Votre mère est revenue au village. Elle loge chez une vieille amie. La Sonora Ruiz, près de l'église. Elle demande de vos nouvelles. » Violette, le cœur serré, décida d'y aller seule. La maison des Ruiz était une masia blanche aux murs couverts de bougainvilliers pourpres, nichée au pied de la colline. Élise l'accueillit sur le seuil, plus pâle que jamais, un châle de laine sur les épaules malgré la chaleur. « Entre, ma fille, » dit-elle d'une voix altérée. L'intérieur sentait la sauge brûlée et les secrets anciens. Assise dans un salon meublé de tapisseries fanées, Élise parla enfin. « J'ai fui parce que j'avais peur. Violette. Peur de ce que ce lieu réveille en moi. Ton grand-père. Il était un républicain pendant la guerre civile. Il a aimé un homme, un poète andalou, et cela l'a conduit à la prison, à la mort. Ma mère m'a élevée dans la haine de ses faiblesses, et j'ai reproduit le schéma avec toi. » Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits, éveillant un écho douloureux. Violette, les mains tremblantes, saisit celle de sa mère. « Alors, pourquoi me rejeter? Je ne suis pas une faiblesse. Maman. Je suis ta fille. Et j'aime Natacha. » Élise tressaillit au nom inconnu, ses yeux s'assombrissant. « Qui est-ce? » Une autre. La question, chargée de jugement, raviva la plaie. Violette se leva, blessée. « Oui. Une femme. Et elle m'aime comme je suis. Contrairement à toi. » Elle partit en claquant la porte, le chemin du retour brouillé par les larmes. Natacha l'attendait à l'auberge, inquiète. Qu'a-t-elle dit? Violette s'effondra dans ses bras, racontant tout dans un flot incohérent. Natacha la berça, murmurant des promesses, « On fuira ensemble. » Si elle ne comprend pas. Vers Barcelone? Vers la France? Où tu veux. Les jours suivants, leur amour s'intensifia. Un rempart contre la tempête. Elles firent l'amour pour la première fois dans la chambre de Violette. Fenêtres ouvertes sur la nuit étoilée. Corps entrelacés dans une danse lente et fiévreuse. Natacha explorait sa peau comme une toile vierge, traçant des arabesques de baisers sur ses seins, son ventre, ses cuisses,
Violette, arquée de plaisir, se sentait enfin entière, ses gémissements se mêlant au chant des grillons. Tu es ma lumière? Souffla Natacha au creux de son cou. Et Violette crut, en cet instant, que l'amour pouvait guérir toutes les fêlures. Pourtant, le conflit couvait. Élise envoya un message, viens dîner ce soir. J'ai réfléchi. Violette y alla, escortée par Natacha, qui insista pour l'accompagner. La Sonora Ruiz avait préparé un festin, paella aux fruits de mer, gazpacho glacé, vin de la région. Élise, élégante dans une robe noire, observa Natacha avec une curiosité froide. Artiste, dites-vous? Comme votre grand-mère, qui peignait des nus scandaleux. Natacha rit, désarmant la tension. Les nus sont la vérité du corps, madame. Sans honte. Le dîner se déroula en une danse diplomatique, rire forcé. Silence lourd. Puis, au dessert, Élise posa la question fatidique, Violette? Es-tu heureuse avec elle? Sa fille hocha la tête, les yeux brillants. Oui. Maman. Pour la première fois. Élise baissa les yeux. Un sanglot étouffé. Alors, je dois te dire la vérité sur moi. J'ai aimé une femme. Autrefois. Ici. À Cadaqués. Maria. La fille des Ruiz. C'est elle qui m'a appris l'amour. Avant que la peur ne me ronge. J'ai fui. Et j'ai fait de toi une prisonnière de mes regrets. La révélation frappa comme un éclair. Violette, stupéfaite, serra la main de Natacha sous la table. Pour la première fois, le mur s'effritait. Mais la nuit n'était pas finie. Au retour, dans la Fiat garée sous les étoiles, Natacha avoua à son tour un secret, j'ai un passé. Violette. À Barcelone, j'ai laissé une amante. Sofia. Parce qu'elle voulait plus que je ne pouvais donner. La liberté. C'est mon oxygène. Violette. Encore sous le choc de la confession d'Élise. Rit nerveusement. Tant que tu restes avec moi. Mais les graines du doute étaient semées. Les jours passèrent en une ivresse douce amère, randonnée jusqu'au monastère de Sainte-Père de Rhodes. Perchés sur leurs falaises comme des gardiens éternels, nuit où Natacha peignait Violette endormie. Capturant sa vulnérabilité dans des traits d'ocre et de bleu. Élise. Peu à peu. S'ouvrait, invitation à thé. Promenade où elle racontait Maria. Les baisers volés dans les oliveraies. La lettre de rupture dictée par la société. J'ai voulu te protéger. Admis-elle un soir. Au phare. Mais j'ai fini par te blesser. Pardonne-moi. Violette pardonna. Dans un embrassement salé par les embruns. Leur trio naissait. Fragile, mère et fille réconciliées. Natacha comme le pont vivant. Pourtant, au cœur de cette harmonie, le trahison guettait. Invisible. Tapis dans les ombres des falaises. Un matin pluvieux. Alors que la tramontane charriait des nuages noirs depuis la France. Violette surprit une conversation téléphonique de Natacha dans la cour de l'auberge. Oui. Sofia. Je sais. Mais ici. C'est différent. Violette est. La voix s'étrangla. Et Natacha raccrocha précipitamment en voyant sa bien-aimée. Ce n'était rien. Un appel d'un galeriste. Mais le mensonge suintait. Empoisonnant l'air. Violette. Le cœur en vrac.
feignit l'indifférence. Ce soir-là, lors d'un dîner aux chandelles dans une cale à cacher langoustines grillées, musique de violon tzigane portée par le vent, elle confronta Natacha. Qui est Sofia? L'artiste pâlit. Son verre tremblant. Une ex. Elle veut que je revienne à Barcelone pour une expo commune. Je lui ai dit non. Mais les yeux de Natacha fuyaient. Et Violette sentit la faille s'élargir. La nuit. Seule dans son lit. Violette pleura en silence. Le doute rongeant son bonheur naissant. Élise, sentant le malaise, l'invita à une escapade, allons à Figueres. Voir le théâtre-musée d'Al. Laisse-moi te montrer comment transformer la douleur en art. Violette accepta, espérant un répit. La route vers Figueres serpentait à travers des champs d'amandiers en fleurs. Un paysage surréaliste où la réalité se pliait comme dans l'étoile du maître. Le musée était un délire, géant sur le toit. Girafe en feu dans les couloirs. Une pluie d'or sur le plafond. Élise, revigorée, expliquait, Dal embrassait l'absurde pour guérir l'âme. Ton amour pour Natacha, c'est ton absurdité divine? Ma fille. Ne le lâche pas. Violette, touchée, confia ses doutes. Sa mère l'étreignit, la trahison n'est pas inévitable. Affronte-la. De retour à Cadaqués, la confrontation éclata. Violette trouva Natacha emballant ses toiles. Billet de train pour Barcelone en poche. Je pars. Violette. Sofia. Elle a besoin de moi. Et toi? Tu es trop liée à ta mère? À ce passé. J'étouffe. Les mots lacérèrent comme des griffes. Violette, hurlant dans la cour déserte, lança, tu m'as promis l'éternité. C'était un mensonge. Comme maman au début? Natacha, larmes aux yeux, murmura, non. C'était vrai. Mais l'amour, parfois, est un feu qui consume. Elle partit à l'aube, laissant une toile inachevée, Violette sur la plage. Mi-femme mi-vague. Libre et brisée. Élise, témoin muet, enveloppa sa fille dans ses bras. Elle reviendra? Ou non? Mais toi, tu survivras. Comme moi avec Maria. Les semaines suivantes furent un purgatoire lent. Un deuil déguisé en routine. Violette errait dans Cadaqués comme un fantôme. Ses pas la menant invariablement à la plage de Portliga. Là où Natacha avait posé son chevalet pour la première fois. Le sable, tiède sous ses pieds nus, gardait l'empreinte de leur rire. Mais le vent effaçait tout. Impitoyable. Élise, fidèle à sa promesse tardive, devint son ancre, promenade matinale le long des falaises, où elle partageait des recettes de famille, la bouillabaisse catalane relevée de safran. Les madeleines trempées dans du thé à la bergamote. Écho de Proust revisité par une Française en exil. L'amour lesbien. Ma chérie. C'est comme le vin de cette région, âpre au début. Puis un bouquet infini. Confiait Élise un soir. Assise sur la terrasse de la Masia-Ruiz. Sous un ciel piqueté d'étoiles. La Sonora Ruiz, veuve discrète aux cheveux blancs noués en tresse, hochait la tête en servant du ratafia maison. Maria avait été sa sœur. Et avec Élise, elle avait pleuré des nuits entières après la rupture. Les cœurs brisés se recollent avec du temps et des histoires, ajoutait-elle en catalan, ses yeux plissés de sagesse. Violette écoutait, absorbant ses vérités comme une éponge, sentant les racines de sa mère s'entremêler aux siennes.
Pourtant, la trahison de Natacha rongeait. Un acide subtil. Des nuits d'insomnie. Violette relisait les messages « Je t'aime » mis à mort, suivis de silences assourdissants. Un jour, poussée par un élan masochiste, elle appela Sofia, l'ex de Barcelone, contactée via un compte Instagram public. Elle regrette, répondit la voix rauque au téléphone. Natacha boit trop depuis son retour. Elle parle de toi sans cesse, dit que c'était sa plus belle erreur. Violette raccrocha, le cœur en lambeaux, oscillant entre rage et nostalgie. Élise, sentant la tourmente, organisa une escapade, un train pour Gérone, la cité médiévale aux ruelles gothiques et aux ponts suspendus sur l'Ognard. Elles marchèrent dans la cathédrale, admirant les tapisseries de la création, où Adam et Ève semblaient danser un tango ambigu. Regarde, dit Élise, pointant une figure androgyne. L'art n'a pas de genre. Comme nous. Violette sourit pour la première fois depuis des jours. Un éclat fragile. Le soir, dans un restaurant aux murs de pierre, elles burent du cava pétillant, toastant aux amours qui nous forgent. De retour à Cadaqués, un courrier attendait, une enveloppe cachetée de Paris, de la part d'une avocate. Élise pâlit en l'ouvrant. C'est ton héritage ? Violette. La maison familiale à Montmartre. Et une lettre de Maria. Elle l'a laissée avant de mourir. Il y a 10 ans. Les mots de l'ancienne amante d'Élise étaient un cri du cœur. Je t'ai aimé sans regret. Élise. Ne refais pas l'erreur avec ta fille. Laisse-la voler. Élise pleura. Enfin. Des larmes libératrices. Et Violette la serra contre elle. Mère et fille fusionnant dans une étreinte cathartique. Ce soir-là, sous la tramontane hurlante, Violette décida d'agir. Elle écrivit à Natacha, « Reviens. Ou explique-toi. Je mérite la vérité. » La réponse arriva 2 jours plus tard. Un appel nocturne. La voix de Natacha. Brisée par l'alcool et le remords, je suis une lâche. Violette. Sofia m'a tendu la main quand j'étais au fond. Mais c'est toi que j'aime. La liberté me terrifie. Et toi? Tu es ma chaîne dorée. J'arrive demain. Violette. Le téléphone tremblant. Sentit l'espoir renaître. Teinté de prudence. Natacha débarqua à l'aube. Valise usée à la main. Yeux cernés mais brûlants. Elles se retrouvèrent sur la plage. Le soleil levant peignant l'horizon en rose et or. Pardonne-moi, murmura-t-elle, tombant à genoux dans le sable humide. Violette, larmes aux yeux, la releva, seulement si tu restes. Vraiment. Leur baiser fut un serment, salé d'océan et de sel des plaies. Un recommencement fiévreux. Élise, informée, invita Natacha à dîner à un repas solennel, où les 3 femmes posèrent les bases d'un futur incertain. Bienvenue dans la famille, dit Élise, levant son verre de Rioja. Les Moreau aiment fort, et pardonnent plus fort encore. Natacha, émue, promis, je peindrai notre histoire. Une toile pour nous 3. Mais le destin, capricieux comme la Méditerranée, réservait un dernier coup. Quelques jours plus tard, lors d'une randonnée vers les grottes de l'enfer, ces cavités marines où la légende dit que les amants maudits se noient, un orage éclata sans crier gare. La tramontane, furieuse,
déchaîna des vents à 100 km/h. Et la pluie transforma le sentier en torrent. Violette glissa sur une pierre moussue, son pied se tordant dans un craquement sinistre. Natacha hurla, la portant sur son dos jusqu'à un abri de rocher, tandis qu'Élise appelait les secours depuis un téléphone satellite. À l'hôpital de Figueres, la cheville fracturée immobilisée, Violette affronta la peur viscérale de ses compagnes. Natacha, veillant à son chevet, confessa tout, Sophia était un refuge. Pas un amour. Mais toi, tu es ma tempête. Je ne fuirai plus. Élise, de l'autre côté du lit, ajouta, et moi, je ne fuirai plus non plus. Nous voyagerons ensemble. Pour de vrai. La convalescence fut un cocon forcé, semaine à l'auberge, où Carmen et la Sonora Ruiz se relayèrent pour des bouillons de poisson et des contes catalans. Natacha peignit frénétiquement, transformant la douleur en art, une série de toiles où Violette, plâtrée mais radieuse, fusionnait avec les falaises, Élise comme une figure mythique en arrière-plan. C'est notre Odyssée, expliquait-elle aux visiteuses locales, attirées par la rumeur d'une famille d'artistes françaises. Pourtant, le vrai conflit surgit de l'intérieur. Une nuit, alors que la tramontane s'apaisait enfin, Natacha avoua un secret plus sombre. J'ai un enfant. Violette. Une fille de 5 ans. Laissée à Barcelone avec Sofia. C'est pour elle que je suis partie. Elle a une maladie rare. Et les soins. Les mots s'étranglèrent. Violette, abasourdie, sentit la trahison ressurgir, amplifiée. Un enfant? Et tu ne m'as rien dit? Natacha pleura, j'avais peur que tu partes. Peur d'être trop. Élise, alertée par les voix, entra dans la chambre. Trop? L'amour n'est jamais trop. C'est la peur qu'il est. Elle raconta alors son propre regret, un avortement clandestin à Paris. Des années 70. Fruit d'une nuit avec Maria. J'ai choisi la liberté. Et j'ai perdu une partie de moi. Ne refais pas mon erreur. Natacha. Emmène-nous à Barcelone. Nous affronterons ça ensemble. Le lendemain. Décision prise, départ pour la capitale catalane. Violette, boitant sur des béquilles, insista pour conduire la Fiat, symbole de leur voyage initiatique. La route vers Barcelone était un ruban d'autoroute bordé de cyprès. La mer à gauche scintillant comme une promesse. Natacha, au milieu des valises, serrait la main de Violette. Élise à l'arrière feuilletant un guide de la Sagrada Familia. À Gracia, quartier aux rues bohèmes et aux plazas ombragés, Sofia les accueillit avec une méfiance polie. La petite, Luna, était une merveille, 5 ans. Cheveux noirs comme sa mère. Yeux verts hérités d'un père inconnu. Riant aux éclats en jouant avec des poupées de chiffon. Elle a une leucémie, expliqua Sofia. Voix brisée. Les traitements sont épuisants. Natacha est revenue pour elle. Mais Violette, touchée au vif, s'agenouilla près de l'enfant. Bonjour, princesse. Je m'appelle Violette. Et si on dessinait des vagues ensemble? Les jours se muèrent en une routine solidaire, visite à l'hôpital Sainte-Pau, où Luna subissait chimiothérapie avec un courage d'adulte miniature, après-midi dans le parc Güell. Gaudi avait sculpté des chimères protectrices, soirée où Élise lisait des contes de Perrault en français. Sa voix apaisant les peurs. Natacha, libérée par cette transparence,
peignit une fresque murale dans l'appartement, les 4 femmes violettes. Elle. Élise. Luna entrelacée comme les racines d'un olivier centenaire. Mais le chaos approchait. Inexorable. Lors d'une nuit d'insomnie à l'hôpital, alors que Luna dormait paisiblement après une transfusion, Sofia confronta Natacha dans le couloir stérile. Tu l'as ramenée ici pourquoi? Pour jouer à la famille parfaite? Violette et sa mère? C'est trop français. Trop dramatique pour nous. Natacha. Épuisée. Craqua, c'est ma famille. Maintenant. Toi et moi. C'était du passé. Sofia. Blessée. Révéla alors le coup fatal, j'ai revu ton ex de Paris. Camille. Elle m'a contacté. Elle dit que Violette est instable. Qu'elle a fui un amour toxique là-bas. Et Élise? Une bourgeoise qui a abandonné sa fille pour un fantôme. Les mots. Empoisonnés. Filtrèrent jusqu'à Violette via un appel anonyme. Le doute revint. Venimeux, était-ce une nouvelle trahison en chaîne? La révélation éclata comme une tempête sur la Rambla. Ce boulevard vibrant de Barcelone où les touristes se mêlent aux artistes de rue. Violette. Béquille claquant sur les pavés. Affronta Natacha dans un café aux murs couverts de azuléjo bleu. Sofia Monel? Ou est-ce toi qui caches encore? Cria-t-elle, attirant les regards curieux. Natacha. Pâle comme un linge. Nia d'abord. Puis à voix, Camille m'a écrit une fois. Pour savoir si tu allais bien. Je n'ai rien dit. Mais Sofia. Elle est jalouse. Jalouse de nous. Élise. Arrivée en hâte depuis l'hôpital où elle veillait Luna. Intervint avec l'autorité d'une tragédienne racinienne. Assez de mensonges. Nous sommes toutes blessées. Mais la vérité nous lie. Sofia. Rejoins-nous. Parlons comme des femmes. Pas comme des ombres. La confrontation eut lieu dans l'appartement de Gracia. Un salon encombré de toiles inachevées et de jouets épars. Sofia. Les bras croisés. Cracha son venin, vous débarquez. Française sophistiquée. Avec vos drames à la Balzac. Et vous volez Natacha à sa fille? À moi? Violette. Le cœur battant. Répondit avec une calme férocité, personne ne vole. L'amour se partage. Luna est à toutes. Et toi? Sofia. Si tu aimes Natacha, bats-toi pour elle. Pas contre nous. Élise. Les yeux brillants. Ajouta, j'ai fui Maria par peur. Et j'ai perdu 30 ans. Ne perde pas Luna par orgueil. Sofia s'effondra en sanglots. Avouant sa propre trahison, des nuits solitaires à soigner l'enfant. Un amour pour Natacha devenu dépendance toxique. La peine acquis de ses aveux. Fragile comme une toile fraîche. Ensemble. Elles soutinrent Luna. Violette lisait des histoires lesbiennes cachées dans les contes classiques Cendrillon aimant sa marraine. Blanche-Neige et la Reine en secret, Natacha peignait des fresques pour la chambre d'hôpital. Des sirènes catalanes aux écailles arc-en-ciel, Élise. Avec sa pension parisienne. Paya des thérapies complémentaires. Infusion d'herbes et séances d'art-thérapie. Sofia. Réintégrée. Devint une alliée réticente. Son amour pour Natacha se muant en sororité profonde. Le miracle survint un matin d'octobre. Sous un ciel barcelonais d'un bleu impitoyable. Les médecins annoncèrent la rémission de Luna, les cellules cancéreuses en déroute. Un horizon clair. La petite. Affaiblie mais triomphante. Sauta dans les bras de Violette, Tati 6. On va à la mer? Elles partirent pour la Costa Brava.
Un pèlerinage inversé, la Fiat rouge chargée de rire. Élise au volant cette fois. Natacha chantant des chansons de Luilac. Sofia suivant en moto avec Luna casquée comme une petite aventurière. À Cadaqués, le cercle se referma. Sur la plage de Portliga, où tout avait commencé, elles plantèrent un pique-nique, anchois marinés, tortilla espagnole, macarons français d'Élise. Natacha déroula sa toile géante, les 5 femmes Élise, Violette, Natacha, Sofia, Luna fusionnée en une mandala humain, falaises et vagues en toile de fond. C'est notre découverte, dit-elle, voix émue. Pas une fin, mais un commencement. Violette, la cheville guérie, prit la main de Natacha. Tu as trahi. Mais tu es revenue. Maman a fui. Mais elle est là. L'amour. C'est ça, imparfait. Humain. Élise, larmes aux yeux, leva son verre, à nous, voyageux ensemble. Sans plus de secret. Sofia, pour la première fois, sourit vraiment, serrant Luna contre elle. La petite, innocente, lança un galet dans les vagues, et si on recommence? Le soleil se coucha, peignant la mer en or liquide. Et pour la première fois, Violette se sentit entière. Pas malgré ses amours, ses blessures, mais grâce à elle. La tramontane murmura une bénédiction. Et dans le vent, l'écho d'une voix ancienne Maria. Peut-être, vivez. Mes filles. Volez. Des mois plus tard, de retour à Paris, Violette et Natacha s'installèrent dans la maison de Montmartre. Élise voisine dans un appartement au Sacré-Cœur. Luna, en rémission complète, visitait souvent, apportant le chaos joyeux de l'enfance. Sofia trouva un nouvel amour, une sculptrice andalouse, et le cercle s'élargit. Un réseau de femmes liées par le fil invisible de la résilience. Violette écrivit un journal. Fragment de leur odyssée. Qu'elle transforma en roman, une histoire lesbienne à la française. Imprégnée d'Espagne passion enflammée. Trahison pardonnée. Mère rédimée. Natacha illustra l'édition. Et Élise le lança lors d'une soirée au quartier latin. Toast au champagne et discours larmoyants. La vie. Cette grande dramaturge continua, amour consolidé. Chagrin mineur. Joies immenses. Violette apprit que l'abandon n'était pas une fin, mais un détour vers la découverte de soi. Et dans les nuits parisiennes, quand Natacha dormait contre elle, elle murmurait, nous voyagerons ensemble. Pour toujours.